Awwer neie Schlagzeuger. Ja, der Alex kommt net. Wieso das? Ich weiß net, mir haben ausgemacht, mir proben, er is net da. Um 7. Und da haben wir uns gedacht, scheißegal, weil wir können viel besser das selber machen. Stimmt's, Harry? Auf jeden Fall. Vor allem, seine Probezeit ist rum. Ja. Er hat ja Bedenkzeit gehabt. Ja, wir haben nur Gutes gewollt, aber wenn er nicht will. Ja, und weil wir jetzt eine neue Besetzung haben, würde ich sagen, wir spielen euch mal gleich ein bisschen was vor. Und zwar ich am Schlagzeug, Bass haben wir keiner mehr jetzt, Gesang und zweite Gitarre gibt's auch nicht. Also Harry singt und spielt Gitarre. Okay, geht's los, Harry? Eine Zwei-Mann-Band? Was macht der Mensch mit der Kamera? Wir zählen fünf, ah ja klar. Fünf. Einer. Eins, zwei, fünf. Das könnte ein Welthit werden. Rock'n'Roll! No, jetzt! Und? Ja. Sagt mal einer doch, wir brauchen der Alex oder eine Ahnung von deiner Stinktierche. Oder der Philipp oder der Oder Gesang. Hey, das ist geil. Hast du aufgenommen? Ja, geil. Das wird unser erste Single. Siegthaler Sonder, besser wenig. Wir nennen uns jetzt auch anders. Wir sind jetzt Wie nennt ihr euch? Rhein-Fip. Rhein-Fip? Rhein-Fip. So, ich brauch so ein kleines Resümee, hopp. Was für Ein Resümee. Wie war's Wochenende? Also ich muss ja sagen, ich war Montag platt wie Ich habe kaum noch Erinnerung an den Montag. Ohne Scheiß, ich bin. Wann bist denn du ins Bett? Ich bin um 2 ins Bett und Ich, ja, es ist halber 3. Halber 7 aufgewacht. Und ich bin um 20 vor 6 bin ich wieder aufgestanden. Und ich habe gedacht, ich erleb's nicht nach dem Sonntag, also Samstag und Sonntag, das war krass, aber es war geil, es hat sich gelohnt. Ja, man wird halt wirklich nicht jünger. Es ist Soll ich dir was sagen? Der Harry hat zwischendrin noch eine Schicht gemacht. Ja, ich weiß. Ja, du hast nicht gepennt, Samstag und Sonntag. Ja, Harry, das ist halt der Unterschied, weißt? Zwischen Schicht-Ochs und Ochs-Schicht. Und Sozialheini. Und nur Ochs. Und nur Ochs, Deppe Ochs. Nee, es war super. Also ich fand's geil. Ich fand's, der Samstag war halt Plätzefest, das ist halt schon eine Nummer, ne? War fett. Und der Sonntag, obwohl's Sonntag war, waren echt viele Leute da und haben ordentlich bis zum Schluss mitgefeiert. Und wir haben gespielt bis um 12, ne? Ja. Krass, das war geil. War super. Ich glaub, Viertel noch sogar. Viertel noch sogar, ja. Das war super. Ich bin. Das gibt's auch bloß bei Feinripp, glaub ich. Das gibt's. Also ich muss dazu sagen, liebe Veranstalter, wir müssen in Zukunft miteinander reden. Film doch mal dich, wenn du redst und nicht mich, wie du redst. Wir müssen einfach mal miteinander reden. Ja. Ich denk, so 4 Stunden Feinripp, das tut uns in de Knoche auch weh irgendwann ist dann. Du meinst, das heißt jetzt nicht mehr Gage, das heißt jetzt Schmerzensgeld. Wir können uns hier noch Stunde bezahlen lassen demnächst. Wie nach Stunde? Ach so, Stundelohn. Stundelohn. Ja, da wären wir reich. Gute Idee. Ja, genau. Mindestlohn. Da wären wir nicht so reich, würde ich sagen. Naja. Ja, aber gut. Doch, mach mal. Das mach mal. Guter Plan. Ich bin immer noch in Ilfis. Der arme Kerl. Aber guck mal, das blühende Leben. Wenn das das blühende Leben ist, Was? Ja. Dann möchte ich wissen, wie der Tod aussieht. Ja, genau. Das ist der Mann, der keinen Schlaf braucht. Ja, der braucht schon Schlaf. Wie nennst du dich? Hä? Wie nennst du dich? El Scorcho. El Scorcho? Batman. Was ist ein Scorcho? Ich weiß es nicht. Aber es klingt nach Harry, finde ich. El Scorcho. El Scorcho. Was heißt denn der Mann, der nie schlafen muss? Ja, es war ein bisschen hart, muss ich sagen. Ja. Samstag um 11 auf die Bühne, um 2 heimkomme. Um 2 heimkomme, guck mal, du Bu. Ja. Geduscht und dann gleich schaffe gegangen, oder? Weißt du, wann mir daheim waren? Mir haben noch Fleischknepp gesse müsse, mir haben noch das Buffet leer fresse müsse von Interkunft. Oh, ihr Arme. Ich war um halb 5 im Bett. Um halb 5, ohne Scheiß. Klar, ich Und weißt du, wann ich aufgestanden bin? Um 8. Und am Sonntag bin ich um halb 3 ins Bett, bin um halb 6 wieder. Egal. Und das alles nur für? El Scorcho. El Scorcho Rock'n'Roll. Affanculo grande, eh? Insomnia Man ist das. Der Harry ist Insomnia Man. Ja, bestimmt. Ist das der neue Opel da, oder? Ja, genau. Schlaflos. Und am Samstag geht's gleich weiter? Boah, ja, pff, da muss ich aber jetzt gleich mal ein bisschen früher schlafen gehen. Ohne Scheiß. Das halt's nicht aus. Das heißt, Hör ich da ein? Was hat jemand bei dir gepostet? Dass Mimimi stark in dir ist.